Hello friends song ang tabuk laborana thangdongo naitongdi antini rabaraman nong phunogano naitongdi ang tabuk tunai kasang masi kasang mani babu kacho thangpai khian jai sigangno sangkanai rabla babu rabo babu ka bina khaksa rabo ang khani babu andra kundra ekdom kirmai sang tongko nokhabo nahari naithadong tong talsi tal kasing tong hingke tini siari to komno siari sitonglan rut sikang be phinglak nokha kai naithok no nokha hingke ang tabuk bike tiklai na scooty tiklai thangnai naithokni norok tabuk nahari antar kondrasiku tabuk ranai angomno nari antar kondrasiku oke ragnaku rata tuti simanglak nol puno bupang raman nani casambo training sarar amabla gaya muka uskani ramani tut mojong scriptor tongbai umorot jera baranai porong semanai raban income busuk tong uno rabaranai rokno hang sanmu tungo katang tongdi ai logoi tongdi I like it. Raba kya tau kai mo kai phas rajangai bo pungna sanai tong kamo noita sa noita ro thong pai pro kai kuplungan abo dut thumpur ro ko phulgan nongna kuplungai ka sanai tong khana nyai mo phas rajangai tau sa thungmana ko hina khaitam labarana hini ri kichi rok somhna se labarana ro thungte ri ka sam thumai se rangma je bumka tabo sungjono khakja thumnai jon phaisa hi ayan thumai tabo tabla dut thumsna mo lo phirok pro thumnai bo muran bla ga mo rabar dut da naklai rabar kos santhang rabar kos siklai na mo khai kom se phaisibo salnai rawo salsa gap khayo kai khaimata share krai kai are ayang bosai sen video ti sai mosai tong yang rogo thunai yang tabuk thumbai olop phungsine busuman yang khaksa thumbai kya tabuk kai hingke yang mo kai amsek phungka mo kai ronde kuplung hingke ro ngotar mocal kam noro asana hingke tabuk thumbai kya kam paja
sampai bisa lihat kayak menonong musungo sang jotono kaisa be kaisa support khailaiano amdagino je khlaipansa khlailaidi no video rok channel rok kubadi Facebook di kaisa be kaisa support khailaiano sing yang ruka Latin dote asmangka na kandi si konsan blog no